des ruines, souviens-toi. Terre à l'abandon, poussière, refuge des errants, la voix se confond avec l'écho. Regarde l'homme dans la caverne, le roc est un miroir, tout est désert. J'attends que les nuages versent leurs pleurs, j'attends que les fleurs parlent, j'appelle. Personne ne répond. La pierre écoute mes fièvres. Que de lune jetée dans le puits, que de soleil sorti de l'oubli. L'arbre touche le ciel et l'étincelle s'écrie étoile. Les éclairs tapis dans les ténèbres. Sur les promontoires du sud, les vents effleurent le tonnerre. En chemin j'égrène un chapelet de perles. Les noires chamelles doublent les monts et les collines. Le sable couvre mes traces sur les dunes. Voyant errant à l'ombre des jardins, la canicule est un sourire de femme. Un sourire de femme qui exhume la coutume des poupées, tant de pistes vagues. Ô mémoire! Ô mystère! La lumière apparaît fugace. Au-dedans du cœur gravite un sentiment ancien qui sépare. أطلال تذكرها بلاد للإهمال تراب ملجأ للتائهين بالصدى يختلط الصوت انظر إلى الإنسان في الكهف ها هو الجلمود مرات خلاء خلاء هذا انتظاري حتى تسيح الغيوم دموعها انتظاري حتى تتكلم الزهور أنادي لا مجيب تنصت الحجرة إلى حماية كم قمرا في البير ملقى كم شمسان من النسيان تخرج تلمس الشجرة والشرارة تخوط نجمة تلك تماعة ملبدة في الظلمات على أنف جبال الجنوب تلمس الرياح الرعد في طريقي أدفع حبات مذبحة من الجواهر فيما النقو السوداء تقطع الجبال والهضاب يغمر الرمل وثاري على الكثبان راؤون تائهنا في ظل الحدائق قيظ السيف ابتسامة النساء الباعثة تقلد الدم فكم دروبا مبهمة أيتها الذاكرات أيها السر يتبدى الضوء هاربا في داخلتي يتعلى إحساس قديم يفرق Elle s'est retirée dès qu'elle a paru. Elle a emporté ses parfums et ses épices à l'aurore des pans, oublie-leur. Le trône dans la vision éblouie, dandine la dame sur un parterre de cristal. Elle soulève sa robe, c'est un soleil qui avive les couleurs du jour. Son arôme apporte la joie. Sa cheville teinte d'argent. Ses jambes tremblent à chaque pas. Elle envoie des missives au peuple de la soif.
monture du nomade, demeure du passant, quand elle t'offre l'intimité, elle s'ouvre à ta mémoire et t'arrache à la loi. En une nuit, elle initie au secret et abolit les rites qui endiguent le désir. En toute cour célébrée, en tout temple, elle est la gloire de tout livre. À son départ en vain, j'ai appelé tas après tas, ma patience tarit d'elle. Je conserve la beauté qui resplendit au plus prodigue de mes tours. Et en moi se répand le frisson de l'ange. انسحبت إذ بدت حملت عطورها وتوابلها في فجر الطواوس. انسى الوقت يعمي العرش في رؤيا تطرنح السيدة على أرض من البلور. ترفع ثوبها شمس تهجج ألوان النهار. عبيرها بالفرح يأتي كعبها مفضض ساقاها مرتعشتان عند كل خطوات. تبعث بالرسائل إلى الشعوب العطاش. مطية الرحال مسكن العابر حينما تهدك الحميمية تنفتح لذاكراتك وتقتلعوك من أبوات. في ليلة تضعك على الطريق السري تلغي الطقوس الملجمة للرغبة. في كل قصر لاها احتفاء. في كل معبد هي مجد كل كتاب. عند ذهابها ناديت ولا جواب. كومة بعد كومة جف الصبر. منها احتفظت بالجمال الساطع في أشد تلاعباتي. وفي داخلي تنتشر رعشة الملك. Salut à toi, le nostalgique, l'orphelin, l'ami enfoui dans la touffe de la douleur. Retourne à la lumière sonore qui, de la source, jaillit, toi, le reclus, qui dédie ton jeûne, ta pénitence, ton exercice, tes saisons. Maintenant, tu quittes l'ermitage, tu sors de l'hivernage. Ne recule pas au jour de la rencontre, ne contourne pas le lit à baldaquin où tombent molles les tentures. Autel qui sent les entrailles, près du lac, qui réfléchit le bleu du ciel. Ton cœur est une lampe qui brûle. Tu jettes à pleine main la braise. Ta gorge rythme les pulsions de l'eau qui, hors la roche, surgit de toi et guide les dociles chamelles. Baisse l'étendard près de la stèle, là-bas, au carrefour. Halte au pli du parcours, repose une heure et salut, avant d'aller vers les coupoles rouges qui paraissent au loin, à l'horizon de la fièvre. Salut à toi, le nostalgique, l'orphelin, l'éploré. Si l'on répond à ton salut, que ton don soit de beauté. Si l'on ne dit mot, continue ta route. Traverse le fleuve, ne parle pas à la troupe, à la tribu. Passe entre les tentes blanches qui étalent leurs ombres sur des lèvres salines. Et elles, les amantes toutes, Judith et Aya, Inde ou Héra, demande-leur de te montrer le chemin de l'éclatante blancheur qui scintille entre les cimes. سلام عليك أيها المحن اليتيم الصادق
المختفي في غمرة الألم. عود إلى الضوء المرن المنبثق من نبعي. أنت أيها المتوحد الذي تهدي صومك، توبتك، تمارينك، فصولك. أنت تغادر خلوتك الآن، تخرج من فلس الأمطار، فلا تتراجع عن يوم اللقاء. لا تطف بالسرير المقبب من حيث تتدلى النتاء. مرتخية معبد تغطيه نتانة ذبيحتي على مقربة من البحيرة التي تعكس زرقة السما. قلبك قنديل يحترق، تقذيف الجمرات بكامل يدك. حنجراتك تعطي الماء يقاعه منبثقا من خارج الصخر. وأنت يا حذي النقي الوديعة أنكس اللواء بالقرب من المسلة. هناك في ملتقى الطرق توقف عن منعرج المسار. استارح ساعة وسلم قبل التوجه نحو الكباب الحمراء المترائية من بعيدين عند أفق الحمى. سلام عليك أيها المحن اليتيم الكئيب. إن نحن عليك رددنا السلام فلتكن هباتك جمال. وإن نحن لم ننطق فاطبع طريقك، اقطع النهر، لا تكلمي الرعية القبيرة. مر بين الخيام البيضاء التي تنشر ضليلها على الشفاه المالحة. ونادي على العشيقة جميعا جدية وأيه هند وهيرة. اطلب منهن أن يدللنك على الطريق، على البياض الساطع المتألل بين الذرة. Accueille celle qui, parmi vous, descend et qu'aveugle la fine poudre d'or qu'elle répand en passant. Elle s'arrête avant d'ouvrir la porte close. Or, la nuit lâche ses voiles noirs et tu lui dis « Bienvenue à toi, l'élégante, l'étrangère, la subtile en amour. En ton nom, j'entre en jouissance, captif dans l'enceinte de ton désir. Je suis ta cible, tes flèches me perforent, sur la pierre lisse, je lustre mes mains. Elle montre ses bras nus, l'éclair fissure le plus profond de la nuit. Elle dit « Que veut-il de plus? Ne suis-je pas l'icône qui ne déserte point son cœur? Ne lui suffit-il pas de me contempler en tout lieu, en toute heure ?» استقبل التي تنزل من بينكم، أثناء مرورها تنثر طبرا يعمي، فهي تتوقف قبل أن تفتح الباب المغلق، فيما الليل يرخي ستارته. تقول لها مرحبا بك أيتها الأنيقة الغريبة الفاتنة، مستمتعا في اسمك أدخل، في حرام رغبتك أظل أسيرا. أنا هدافك، تصيبني نبالك، بل حجر الصلد أتيمم.
تكشف عن سعيديها يشق الوميد أعمق ما في الليلة تقول ما الذي يريد أن لست الصراط التي لا تبرح قلبه ألا يكفيه أن يتأملني في كل مكان في كل وقت. Elle m'interpelle dans le nœud du désir et m'accuse, vagabond, de désert en désert, je vais d'un extrême à l'autre contraire, dispersé, lambeaux épars, le temps ne me rassemble pas. Que faire sans l'harmonie? Montre la voie, toi qui m'aimantes, ne me sature pas de reproches. Les flammes très haut s'élèvent, les pleurs sur les joues creuses. L'exilé diffère le retour. Il a mal de marcher dans un labyrinthe vide. Nulle demeure ne reste peuplée quand elle est prise dans le roulis du rien obscur. في وقتة الرؤيا تنادني متهمة إياي أيها المتسكع من صحراء إلى صحراء إني ذاهب من الأقصى إلى الأقصى فلا زمان يلملمني ما العمل بلا اتيام دلي على الطريق أنت جابذتي لا تكثري علي من الملام فاشعلوا تبلغ الأعالي الدموع تحفر الخدين يوجل المنفي عودته عليه المشي يصعب في المتاهي لا مسكن يظل ماهلا وهي مترنحة في لا الشيء الغامض. Dans la nuit, في الليل je vois poindre le deuil qui habite au fin fond du cœur. Je leur ai dit où retrouver ceux qui sont partis. On me répondit, ils ont élu ces jours là où fleurent les effluves de l'infini. Je dis au vent, قلت للريح va les rejoindre là où ils reposent à l'ombre de l'arbre, qui n'est ni d'Orient, ni d'Occident. Apporte-leur la pensée d'un inconsolé portant la guenille de la séparation. في الليل ترى بزوغ حداد يسكن الشغاف القلب قلت لهم كيف العثور على الذاهبين كان الجواب لقد اختاروا الإقامة هناك حيث لا نهاية قلت للريح اذهبي والتحقي بهم إنهم يتفيئون عند ظل شجرة ناءت عن شرقها عن غربها وأبعث لهم ذكرى من لا عزاء له لابسا خرقات الفراق. Et je fus bousculée par des dames. Venues de loin visiter les lieux, elles m'entourèrent, elles m'abritèrent du soleil, à l'ombre. Elles me dirent, sois prêt, déchausse-toi, apprends à vivre la seconde où ton souffle quittera ton corps. Combien d'hommes auraient-elles ainsi sanctifiés en leur suggérant de courir sur un champ de braise, accolant les ronces de la vallée, chancelant sous le vibrant midi, traversant la grande assemblée des insectes qui couvrent les coteaux de leurs nuées.
Ne sais-tu pas que la beauté ravit l'homme et l'emporte dans la tornade qui dépouille? Je vous retrouverai à l'heure promise, au-delà de l'infernale vallée, là-bas, derrière le mausolée dont l'altière coupole défie le chaos aride, là où veillent ceux qui ont goûté à l'extase auprès de femmes qui exhalent l'ambre et le musc et qui, réservées, libèrent leur chevelure, draperie sombre où elles cachent leur visage. ومن كل جانب دفعتني السيدة القادمة من البعيد لزيارة الأمكنة. أحطن بي ووقينني من الشمس في ظل، قلن لي كن مهيأ نعليك إحلاهما، تعلم كيف تعيش لحظة انفصال نفسك عن الجسد. كم من رجال طهرناهم مشيرات عليهم من الجر على حقل من الجمر، محتضنين أشواك الوادي مترنحين في أوج الشمس، عابرين تجمعات الحشرات بأسرب منها تغطيه التلال. ألا تعلموا أن الجمال يختطف الإنسان ويقذف به إلى الزوابع التي تعري؟ سأعثر عليكم في الساعات الموعودة وراء الوادي الجهنمي، هناك خلف ضريح تتحدى قبته السادمة، هناك حيث يسهر من ذاق الشطح على مقربة من النساء يفحن مسكا وعنبرا، يطلقن باحتشام شعورهن قماش مغموقا يحجب الوجه. Leur jeunesse n'est plus, leurs traces se sont effacées, leurs sites désolés, mais leur passion au-dedans de leur corps demeure neuve à jamais. Tels sont leurs vestiges, tels sont leurs regrets. À leurs souvenirs, les cœurs fondent. Je lui ai crié tant elle se pavanait. Toi, dont la beauté est l'unique bien, regarde comme je n'ai plus rien. J'ai maculé mon visage de taches noires. De l'amour, ne désespérez point. Quand ne respirerait plus celui qui dans son verbe se noie et qui consume dans le feu de l'exil, toi qui attises les flammes, ne t'impatiente pas. Nos corps apprendront à traverser le brasier qui dévore. ولا شبابهم آثارهم اندثرت، مقامهم أقفر، لكن ولاعهم يظل جديدا على الدوام. تلك بقاياهم، ذلك أسافهم، وبذكرهم تنفطر القلوب. صرخت فيها وهي تتبختر، أنت التي جمالك ما تملكين، انظري كيف لا شيء لدي، وجهي لطخنه بلطخة سوداء، من الحب لا تيأس أبدا، حين لن يكون بوسعه أن يتنفس. هذا الغارق في حرفه، الفاني في نيران المنفى، أنت الموجج كاللهب،
لا تتعجل، أجسادنا ستتعلم كيف تعبر نيران الجمرة المفترسة. L'éclair tranche le fil de la vision. La poitrine répercute la voix de la foudre. Les nuées errent au-dessus des vergers avant que l'ondée trempe les arbres. L'eau tombe drue et dévale les pentes. La terre exhale sa brise, mêlée à l'essence des fleurs et du bois et des feuilles. Le corps s'imprègne de telles fugitives odeurs et la main avec l'esprit construit des verrières qui laissent la lumière choir, rouge, comme pour rendre carmin les noires vipères du désert, remuant aux pieds des dames blanches, assises, frontales, hiératiques, grands yeux prompts au dévoilement, généreuses, tendres, humbles dans la grandeur. يقطع الوميض خيط الرؤيا، يعكس الصدر صوت الصاق، سحابة تتوه فوق البراري قبل أن يبلل الوالب الأشجار، بغزارة ينهمر المطار وينحدر على المرتفعات، تفوح بهوائها الأرض ممزوجا برحيق الزهور والخشاب والأوراق، آثار من هذيء الطيوب الهاربة ينطبع على الجسد، واليد مع الروح تبني زجاجيات تترك الضوء يسقط أحمارا، كما تحيل أفاعي الصحراء السوداء قرمزية متحركة عند أقدام نساء بيضاوات جليسات وضحات الجبين جامدات السحنة، عيونهن الواسعات يقظات للكشف، كريمات حنونات متودعات في عظمتهن. Il l'a jetée, enchaînée en mer, et lui dit: prends garde à l'eau, n'en sois pas mouillé. Entre nous les amants, l'histoire n'a pas de fin. Ce qui n'a de début ne peut avoir de fin. Comme un morceau de glace dans un récipient sur le feu, il fond, puis il chauffe, puis il bout, puis il s'évapore. Le secret qui gît au fond du cœur n'est pas un sermon qu'on articule du haut d'une chaire. C'est un cri qui fuse quand d'un coup, le cou est coupé. À l'étroit, à la place du fil passant par le trou de l'aiguille très sombre au cœur d'une nuit sans lune, les murs se rapprochent, s'entrechoquent, se confondent l'un dans l'autre, disparaître en leur épaisseur pour renaître au soleil de minuit. Divine jeunesse, à tout feu donné. Non, c'est l'ivresse
de qui rêve de l'ami, de jour comme de nuit, courant du Kef à Gafsa pour brûler sa face, jeté à la neige de Tala, blancheur bénie par ceux qui, aux franges des villes de simple joie, portent haut le cri. Que chacun réinvente sa prière, concentré sur l'image du disparu qui ne nous quittera plus. Pour qu'en nous soit maintenue au plus vif la présence de l'absent. Connais-tu le rêve du funambule ou de l'homme qui vole? Au réveil, les épaules sont meurtries tant les ailes ont claqué avec le vent, et les cuisses raidies pour avoir soutenu le corps dressé sur la pointe des pieds. Ce n'est pas l'angoisse de la chute, mais l'euphorie de l'équilibre maintenu et de l'envol qui rayonne le matin. J'eus aimé que la traversée des airs me conduise au-delà des monts, au-delà des mers, vers le désert que le fleuve traverse. Sur le roulis des berges, où les fleurs sont abolies par le béton et la brique qui s'enracinent sur les couches du limon qu'ils dilapident pour donner refuge aux béances qui s'ouvrent entre l'ombre et la lumière. Musique du plein et du vide, donnant voix à l'impair. À l'abri de la coupole, j'invente l'alcôve, théâtre de nos ébats. Merci. Merci.